Dai nimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Available at South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Aray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, nagkapara mga LGU sa Albay na tawanin onra sa RCEF program kan Department of Agriculture. Kampanya kontra sa African Swine Fever, padagos manggiraray na pinapakusog kan Provincial Veterinary Services. 47 katao arestado dalang sa pagsuway sa Comelec gun ban. DOH nagakaiguanin monitoring sa vaccination drive sa Kabikolan. Sa lado nasyonal, mga senior citizens padagos na pag-iingganyar na magpabakuna kontra COVID-19. Alert level classification para sa Marso ipapaluwas na. Sitwasyon sa Ukraine, padagos man na pigbabantayan kan gobyerno. Bagong estratehiya ipapasunod kan gobyerno para sa senior citizens asin may comorbidities. Sa ibang nasyon, sanksyon ipapataw kan Estados Unidos sa Russia. Karawat, Gilas, Kayod Marino ang ensayo para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. 47 persona ang nagbayular sa election gun ban ang inarestar kan pinagsarong farsa kan Commission on Election as in Philippine National Police na sa nakataltag na sobra sa 5,000 na checkpoint sa riyon. Sa datos na ipinalawas kan Police Regional Office 5 sa paagi kan sendang tagapagtaram na si Police Major Malo Calobakib, 48 badil ang nakonfiskar kaya ribana na ang mga deadly weapons. Sa Masbate, 22 katao ang inarestar, 7 sa Camarines Sur, 7 sa Sorsogon, 6 sa Albay, asin 5 sa Camarines Norte. Sinabi ni Calobakib na ang sendang mga personahes mas nagiging istrikto sa pagrekisa kan dokumento kan mga motorista tanganing masuguro man na nagsusunod sinda sa guidelines na ipinalawas kan Comelec. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ferrex B Complex. Kapag busy, take Ferrex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Hinagad ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia sa mga nag-atama nin Orig sa Albay na daingo na maging kampante kontra sa African Swine Fever. Sayang sinabi na kinakaipuhan man giraray na maging alerto ang mga hog racers kontra sa ASF dahil ata pwede pang magbungkaras naman ini kung kaya kinakaipuhan na pirming pasiguro sa mga atama na Orig. Idinagdag pa man ni Melia na sinapadagos man giraray kan sa indang monitoring sa sitwasyon para maprotehiran ang mga Orig. Enot kay ni deklarar na ASF free na ang daraga asin malilipot matapos manutaran na dainaman inaafektaran kan siring na helang sa Orig. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Saraw na naman na dakulang honra ang nareserbi kan Gobyerno Provincial kan Albay sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Seed and Extension Program kasunod kang ginibong pagtaripon sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija.
Ini ang nagluwas matapos na ang albay sa pangingenot ni Gobernador Al Francis Pichara ang natawan nin special citation para sa large-scale province category sa enterong Kabikolan. Ang special citation para sa mga local government units kasabay digdian malilipot, Maanito, Rapo-Rapo, Santo Domingo, Bakakay, Daraga, Ginubatan, Legao City, Piodoran, Pulangi, Asin, Libon, mantang ang Bicol Best LGU Awardee na kuakan Uwas Albay. Mientras tanto, padagos o tinawanin doon ka na Bicol Party List na padagos ang sa indang pakikipagtabangan sa TESDA asin iba pang ahensya para mas mapakusog pa ang skills training program sa TechVoc courses na dakulang tabang sa mga out-of-school youth asin iba pang interesado na makakuha ni National Certificate para may magamit sa paghanap buhay asin trabaho. Ipinaliwanag ni Abogado Ramiro Bores sa mga nominado ka na Bicol Party List numero 18 sa balota sa maabot na eleksyon sa Mayo 9 na sa paagi ng TechVoc Skills Training Program. Sa natabangan kay ni si Eric Avila kan Barangay Bonga, Bakakay, Albay kung sa nini nakatapos na sa EPAS o Electronic Product Assembly and Servicing NC2. Sobrang pasasalamat ni Avila sa Bicol Party List sa tabang na naitao sa iya. Sobra sa 1,000 mga residentes kanibaybang barangay sa Pulangi, Albay ang nakikinabang sa tupad program kan Department of Labor and Employment sa paagi kan Liga ng mga Barangay President Raymond Adrian Salceda. Sinabi ni Kagawa June Villar na si Nonoy Cap padagos na naglilibot sa mga barangay tanganing panginutan ang payout sa mga recipientes kan sharing na programa na dakulang tabang sa sendang araw-aldaw na pamumuhay lalo na ngunya na nasa tao pa kan COVID-19 pandemic. Sa sinabi na si Salceda padagos man ang esperso na matabangan ang kabuhayan asin ang mga residentes kan barangay sa Pulangi, Albay. Padagos ang monitoring asin pagtaon ng technical assistance kan DOH Regional Office sa nagpapadagos na pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa Catanduanes. Ini nangyari matapos na mismong CDOH Regional Director Dr. Ernie Vera ang nagbisita sa Viga Town Plaza asin Barangay Oco Vaccination Site sa Viga, Catanduanes. Mantang nasa vaccination site, si Vera nakipag-koordinar man sa mga opisyales ng nasabing banwaan tanganing masabutan ang COVID-19 response as in COVID-19 vaccination program. Yan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law, Para sa aming edukasyon, MSME law, batas para sa aming kabuhayan, Climate Change Act, mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Buong baka ito, sangkod pa man ngunyan. Sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang magboses tan kababa. Ikan kon si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran kasurong kang kabataan kon si Shine,
Sunshine Imperial, edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro, kay Consishine, Sunshine Imperial. Isang impersonator, DJ Papa J para sa Best Cafe. Hi, si Papa J po ito at bilang isang DJ, napakadaming ginagawa at palipat-lipat ng oras kaya dapat awake ka kung sa gabi. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix ang iniinom ko. At ang Best Cafe, healthy na at murang-mura pa, abot kayo sa presyo. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Tara na, higop na! Dito ka na sa The Best na Kape. Best Cafe 8-in-1 Herbal Complete Coffee Mix. Best Cafe. Mura na, healthy pa. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abang. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good, so good. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always sa feeling mo. Sama ko, always yan ang feeling ko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generika, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Hindi makalabas, hindi makayakap. Ako ay nakakulong sa hirap dahil sa 700 bilyong nananakaw taon-taon ng graft and corruption. Dapat ito ay aking panghanap buhay, pangkain, panggamot, pang-aral at pangkinabukasan pa. Utang ko sa lumaban para may Pilipinas pa akong aking kanlungan. Tuloy-tuloy na nagtrabaho sa loob ng kulungan. Kasama mo ako, hindi tatakas, dudurugin ang rehas. Salamat, Senator Laila De Lima. Gising na ako at lalayan. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Every day sa bahay daming activities. Kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you Champ start your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Bye! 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 Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan Ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan Ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Tatandaan ko na. Numero 18 ang Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang
James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Padagos ang Malacanang naingganya ron ang publiko na magpabakuna na asin magpatudok nin booster shot kontra sa COVID-19. Sinabi ni Cabinet Secretary asin Acting Presidential Spokesman Carlo Alexis Nograles na dahil man dapat isipon na pwede nang igilid ang booster shot dahil nagbababa na ang kaso kan COVID-19 sa nasyon. Sa sinabi na kaipuan pamanggiraray ni proteksyon kontra sa coronavirus. Idinuga pa ni Nograles na mas maray manggiraray na may proteksyon kaysa dai. Ang gabos na rehiyon sa nasyon sa ngunya nasa low risk na sa COVID-19 para sa Cordillera Administrative Region as in Davao Region. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang gabos na rehiyon nagpapaabot ninday na ngani sa 1,000 bagong kaso ng COVID-19 kada semana. Sa ipinaliwanag na ang gabos na rehiyon nagpapahiling na negative 2-week growth rates samantang pababa naman ang mga bagong kaso ng COVID-19. Idinagdag pa man ni Vergere na National Health System capacity nasa low risk naman. Iarestado Papa Nitales kan Bareta. Bigadala na kan Department of Interior and Local Government kung igwapang mga pangangaipo na magpalos ng Siokos order sa mga opisyalis lokal na bagong maabot ang target na vaccination output sa senang lugar. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na sa ngunyan, igwanin kapot sindang datos sali sa Department of Health alagad dahil pasindang LGU na natatawan ni Siokos order. Sayang ipinalwanag na igwanang rekomendasyon alagad, pigadalan paninda ang sitwasyon kung magpulas na ni Siokos order sa mga LGU. Sinabi kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease na ipapahayag nila ngunya na simana ang COVID-19 Alert Level Classification para sa bulan nin Marso. Ini ang pahayag ni Cabinet Secretary as in Acting Presidential Spokesman Carlo Alexis Nograles sa pagsasabi na ang procedure ninda na bago i-anunsyo ano naman na alert level para sa partikular na peryodo, gusto ninda ang pag-adalan ang numero. Sa iyong pinaliwanag, sa Webes, igwa na sindang indicative na alert level classification sa gabos na mga lugar. Iarestado sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na daing rason para mag-leave sa trabaho si PNP Chief General Leonardo Carlos sa Tahaw kan investigasyon sa nangyaring pagbagsak ng police helicopter sa Real Quezon. Ang mamundong pangyayari kasunod kan informasyon nasusundoon ko ta na si Carlos sali sa Balisin Island kan magkaigwanin aberya ang helicopter dalan sa para magbagsak ini sa Barangay Pandan kanasabing Banwaan. Sinabi ni Anyo na si Carlos iyon happy kan pulisya asin may deber na gamiton ang PNP chopper tanganing maka-atendir sa iyang trabaho. Mientras tanto, dahil nakaipuan na magamit in face shield sa panahon ng kampanya asin aldaw kan eleksyon sa mga lugar na nasa lindong na kan alert level 1 hasta 3. Ini ang napapalaman sa new normal manual kan COMELEC, mantang pinarumdum nila ang publiko na mahigpit na sunodon ang protocol bago mantang asin pagkatapos na magpartisipar sa eleksyon sa Mayo 9. Para sa mga lugar na nasa alert level 3, 2 and 1, sinabi kan COMELEC na ang paggamit in face shield magiging voluntaryo na sana sosog sa memorandum kan Executive Secretary. Para sa mga botante sa may temperaturang 37.5 degrees Celsius, dapat darahon sa mga medical personnel na nakadeploy sa lugar kan pirilian.
Ang tahanan ng Panginoon o TNP, sarong Catholic Youth Group, iyo ang makusog na nag-endorso kay Vice Presidente Leni Robredo para presidente sa maabot na eleksyon sa Mayo 9. Sinabi ni TNP President Ricardo Lazatin na matapos kan sindang pangadji reflection asin pag-uugid ang mga miyembros kan Board of Trustees kan TNP nagdesisyon na deklarar ang suporta kay Robredo na ang maging presidente kan Pilipinas. Sa sinabi na sinda naniniwala na magkakanigo asin kwalipikadong kandidato para presidente sa Robredo para mangenot sa nasyon. Nasa 1,309 katawo ang nadakop kan Philippine National Police sa 1,185 na operasyon sa interong nasyon dalang sa pagsuhay sa COMELEC gun ban. Sinabi kan PNP Command Center na 1,266 sa mga nadakop ang mga sibilyan, 14 security personnel, 10 miyembros kan pulisya, 8 ang mga militar asin 11 iba pa. Pinakadakol sa mga nadakop sa National Capital Region na may 437, matang 149 sa Region 7, Siriman, 144 sa Region 2, asin 140 sa Region 4A, asin 74 sa Region 6. 993 sa mga armas na konfiskar, 479 ang mga deadly weapons, asin 6,000 na mga bala. Pareta halis sa ibang nasyon duman sa Washington ipinahayag ni US President Joe Biden ang primerong pago kan sanksyon kontra sa Russia kaya iba na ang lakdang na gutumon ang nasyon sa lado finansyal sa pagsasabi na Moscow nagpuunang sakupon ang Ukraine. Nagpatakot si Biden in mas magabat na lakdang o sanksyon kung ipagpapadagos kan Russia ang sindang aggression sa Ukraine. Sa sinabi na mapasunod sindan in sovereign debt sa Russia sa paagi nin mga sanksyon. Idinunga pa ni Biden nang gustong sabiyon na pinatol na ninda ang Western financing sa gobyerno kan Russia. Barata sa lado din sports. Kayod Marino sa training bubble and Gilas Pilipinas bago ang pagsabakay ni sa FIBA World Cup Asian Qualifiers poon sa Pebrero 24 hasta 28. Kay ba sa team sina Japan B-League players 30 Ravena asin Dwight Ramos, naturalized player Ange Kowame, Juan Gomez de Liano, Will Navarro, JD Tungkab, Zadi Rangel, Lebron Lopez, Robert Bolick, Poy Eram, Kelly Williams, Gab Banal, asin Kib Montalvo, pati na si RR Pogoy. Sa Pebrero 24, ang makakalaban kan Gilas, iyon South Korea, na susundan sa Pebrero 25 kontra sa India. Pareta sa kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Ininang sa tuyang ligtas sa update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Shear line na nakapekto sa sirangang parte kang Surkang Luzon asin sa Kabisayaan. Mantang northeast monsoon no, amihan naman ang nakapekto sa norte asin sa sentro kang Luzon, diglis sa Kabikulan. Makaka-experience ng mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pagoran asin pagkikilat, pagdaguldol. Dulot kang northeast monsoon no, amihan. Moderato sundo makusog na duros na magahali sa norte serangan sundo serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging moderato sundo sa Malon. Mantang nakabandera man ang gale warning sa mga kadagatang kang Kabikulan sa mga costales kang Eastern Coast of Camarines Norte, Northern and Eastern Coast of Camarines Sur, Northern and Eastern Coast of Catanduanes, Eastern Coast of Albay, asin sa Eastern Coast of Sorsogon. Dahil lang kaya ninabisuan yung mga saradita para sira na day mo na magpalawot. Mantang ina-alerto naman yung mga darakulang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pagalon. Sa ngunya na pagkaldaw, day man kitang namomonitor na bagyo o low pressure area na maaring mabilog o maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa masunod na tulo-sundo 5 aldaw. Mantang agwat ning temperatura pigala umampoon 25 sundo 29 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 6:04 ning pagkaga. Asin masulno patyan na alas 5:53 ning pagkahapon. Ini si Malvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOS Legazpi. Yan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na Miyerkules. Sa pag-arang kan mga pag-ariba, Mardila,
Angel Mustasa sa Newsbase. Ramir Tanay sa Lado Technical. Pag-asa. Kami po nagatudkan Barata. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Terrell nagsasabing salamat po kasi ano pagantabay. Good morning kay Chi Moral, asin kay Ate Vilma de la Torre dyan sa Ginobatan, Albay. Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. At hapon, masunod na pagkalipas ng kainit. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Knock knock! Who's there? Ako maba! Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang. Who? Magbangong buhay na. Wag choose